Үтүө мааны күнүнэн күндүс акабыт сирен букабары олохтоохторо ытык мааны ыалжыттарам тэ бу частан тетим чааха бери бетүнлетин сагалыр. Киһи олоҕун устата чегин чэбдик сылжара агуһон бырыһына бетиттен тутулуктаах. Онтон же туругун кетен көрөр киһи мээне ырыга ылларымын сүп. Онтон бу медицинеттен уанна тулалыр эгеттен уон бырыһын тутулуктаах диэн суруяллар. Онна оттон беги күндүстэчилер битигер көрөчүлер битигер каз бетинсе аксы Нехелин небит чөл туруктах болун ген. Бу көрдөрөр эхитиннерер массабай силестивен өңө, телевизор, онын радиен өңө Нурубия беритин ытабыт студияга режиссердар Юрий Чекуров, онына Михаил Эверстав, редактор Светлана Попова үлэлибит. Бүгүн беги кепсетиях бит. Түйөс искенин утары ытыллар декада черчетинен республикатагы маммологическая кийин нэхилени олохтоохтургар агас ан күннерин ыытар. Жактар түйүн ырыларын туһунан бүгүнгү агас эпирбитигер тетим чаха бериге кепсетиях бит. Онон же күндүстэчилер бит. Көк экраны көрөчүлер бир час устатын тукары бегини кытта бирге болуң диэн ыңырабыт. Бирим ыңрылах ыалжыттарын билгендеребе нол курдук Сахар Республикатын маммологическая кийинин онколог хирург бирастыра бүгүн бириге кыттын алалар. Айталина Еремеевна Соловьева үтө күнүнөн. Здравствуйте. Ону теңе Евдокия Ильинична Павлова кыттын ылыктыра үтө күнү. Күндүстэчилер, көк экранды көрөчүлер биги боларын курдук. Быга бириге үлөлүйбүт, баягы тыйтыллар кытын, онотон бага сыналар кытын. Бу экранга көстөртүлүпүн номергер 32-11-16. Уанна ватсаппыт номергер 9-6-14-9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 -
бастыкы ыйыты маннык болар же бужактар түйүн ырылара арастыра онна көрүңнөрө кайдактары канныктары айтылыныттан. Жактар түйүн ырылара арас болар, олонун кесер дисгармональдык ырылар, мастопатиялар, фибродиномалар, папилломалар, она самый кутала арак. Андай дүрдүнөн алтыны ыйга ыйга калынар. И тоо оңоролор албах мероприятие. Ондо 15-чи жылы алтыны ыйгар ол күнгө именно борьба с раком молочной железы деген аттанар. Ол ВОЗ объявляет дабыт, Всемирная организация здравоохранения. Ол унатака Россия дүнөн сылай 6-15 тантакса жактар келдер. Сахасирин дүнөн 2-6 тантакса жактар билген учокко турар, арак болгондор. Онда сылтан сыл жакталар өлөлөр болгондор. Серьёзный ыры. Эмне гынан бул кыйгага жебе курду билимге бөйөгө болгон турар. Сөйбөнөтөн бу түс искенин утары ытыллар декада чарчатынын бу республикадагы мамалыгыцкай кийинек бу ый бүтүүдө агасы ан күннөрө болаллар. Онотон манна же Джон Серге бу сыллар тухары элбах кехекелен көрдөрүнө көрдөрүнөр. Онотон бу көрдөрүн мүчөннөргө холбур эген булар булак кетти. Сылай манык күннөргө агасы ан күннөргө 200-тен такса жактар көрдөрүнө. Оно олонтон сылтан сыл бийби 200 ийин арак болабыт. Онтон же бул ыры симптомдору кайдак болары, кайдак бул кихека берилери эбдики. Ыры симптомы арас болор, одой дагы симптомы барын. Ажактар олох билбет. Диспансеризация, профосмотр кимгерде билген. Алгас токой түбөндөр маммография бардыктарына. Аны кутталах ыры именно туга симптомы ар. Уже на последних стадиях ребилдер болон хеп искен таксыбыта уже илинен бил. Анда хама искен таксыбыта илинен ребилен хеп. Бэта тутан көрдөгөнө. Бастал онду келелдер. Миха шишка таксып ин хеп. Или кожата или сосога иди кирип тардылар. Или бычык кайдара. Бу кондогонуна бычык кайдара көбөн келелдер. Аны эми бэт илитинен болон хеп. Олихин обязательно самообследование деген оңруктак. Ыяы каз биди жактар кыз мешинен кенниттен или мешине окполагына ыйга бидде
в любой день самообследование урокта. Бетин кетен. Именно он нугара булалар. В основном кому юхин. Он эти профосмотр гон диспансеризация булалар. Он обо кыргыттар идеалы нелергер төстере игерин, эджерин, бары он обо ухтах тенлар. Деньги он обо ухтах. Он имеет сигнал. Он ну кынар ыйдан, он ну гэджар. Игер болан эми кинлер келихтехтер төхөдөйдер. Бул буттар не? Хүббет хастак буланы мамолукка жыкта. Ондук бул. Онтон си эттин бу сааттан ылан көрөр үт боллакка. Кас сааттан кини мамолукка токка түйхтэги. Бул күчү төрдөн сааттан көрөр. Төрдөн бул күчү. Ол төрдөн дагы чөйшөлөр каяндагыны маммографияга жыктахтар кылга иккиде. То есть ылга иккиде отур икки ылга бидде. Икки ылга бидде. Онтон эдер ол кыргыттар учоккалар боллак бут накисталах, ол мастопатиялах или доброкачественный вот фиброаденома или папиллома бар булана. Кинилер или ылга иккиде или ылга бидде узиге жатылар. Себепті бұл үйірі түрі өте тұқтан өскүйірі. Кені вапсайынан бұл түйес іскені тұқтан өскүйірі, оны тұққа сатарай түрі өте. Айтылыны. Түрі өте деді қа білінге науға тұқ қайыр. Факторы риска ден білетір. Ол факторы риска әлбәқ тұқ керсер білгеде қыне. Дисгармональный әме мастопатиялар керелер, жақтар қаса ғығыр түрі біте ме керелер, әрді ғылымыз жақталарға арак болара ағаяқ. Хурбал алтатын кенеттен оғылынар қойту жән ағылылар оның. Оны энтербетақ жақталылар, маститтавы жақталылар, тоқтыры үдден тақсыр, құтталылар әжі қойпте. Оны Ол әрді дәрі мешіне келбіп болағына, 12-ті инніне, или наоборот, қойыт біп болағына бейін-бейін кеніттен, түхі ұғынлық ол менструациялыр кеме түхінің ұғырдағын өтшінің әме ұғыр ден болыр. Оны наследственный әме фактор бар. Үйде ұжырынан бәрілер әме іскен әме бары бітті. Ол тұғының сейлі түгі мутациялық гендер балылар, оны генетический анализ оңғылар. Бірісі еден, бірісі едва ден. Оны бігі республикатығырымен оңғырылар де. Оңғырыл бол бұттыра. Ол оның анализ, ол мутацияны бұллақтарына, ол ата тоғын бұчты бірігін. 6-10-9 баранға дері үрдір. Үрдір. Риск. Оның анализ түреттерігер, едерігер, әбелерігер, бар жақталар қайын тұтыр ұқтырынады. Икките өзі бар болағына, кендерде анализтері әбізәтін тұтыр ұқтырынады. Сөп. Манна үйді бұға керір сөп. Дұра боларым бір үйді лақпын, мен күйім сүйірбе бір саға бұйыл мастопатия ден диагноз тұрыл бұттары. Ол әрін үшігейдік әмтен іспет бұрас бұд. Оны қайдақ салғы көрдірін сөбі. Олары тербетінен поликлиника көрдірі бұғы көрдірді де туғала бата. Мастопатия ден диагноз. Хүрбе бір әрі хастағы ол. Мастопатия диагноз опсай үйірі әп, хронический опсай төс үйірі де. Кенен оны күрілақ, оғында тұқары ғыджен әп әп. Оны ұлыхан маңны ағы яғы істедағаны ағырден бол бата әп. Ол кесталар, 40 кесталар жықтырын әп. Ол хүбе бір хастақ қысқа, обычна түйе білі жылейістай өтті өлбәқ болар. Ол хен ихер, хайыр, ол барты мешінен тұтылықтақ. Сөйт. Онтан жа бұл анығы диагностика сайдыта күсті, оны жа анығы әмтені диагностика тұғынан тұғык әтейдігі дей. Ердікие. Онтан анығы біхеге қолыбыра біхеге центр бұтығар. Оснащение бұт. Олыс үшігей, маммографтан хақылан өзі аппарат бұтығырдылы. Олар бігі маммографияң ұра бұд. Ол тұғынан өсі ол жа аппаратқа томосинтезден ұра бұд. Ол ата? Ол томограмма молочной железы құрдық болар. Срезамен миллиметр чарастақ барытын көрілдір. Также өзі көрі бұд. Оның өзі трехмерні өзіме көрі бұд. Оның өзі іскен болық бұтына,
уже обязательно биопсия урод. Там биопсия не менее он работает под контролем урод. Узинный коронтурор или маммографийный коронтурор. Он же материал улар, он на гистологические исследования этолар. Беги центр БТГР, медцентр Лухан лаборатория бар, патологоанатомическое отделение. Он на вплоть до иммуногистохимии бар там углан такр. Сөйт. Манна ыйпыттар мен сағым түрдін үхім бес састағы оғым білігін дағаны мен мәлі сілджар түйінін ол түйі құталлағы оғым ұнты суық ұтыйбат құрды Құранығы рай. Құранығы әмір ол кәніне түйім дәлбе ағыр ден. Құрыйпыт. Бес сағы ғардері әнтерері ол сөпкі болтақ тяққа. Екі сағаттан орды кәнтерер әме факторы риска кейсер. Ол уже үйті ғоқты өске тохто учуе кельбетти кахеп, но конечно ол психологический комфорт болар болу, но эмтерере, но то этим кичатан не хен надо, именно беременен ачатан баран уже конкретно брахтарар гана. Ну как бы составчан был. Ол продуктора мен литрлар, а потом ол продуктора не хен. Именно улахан ого аяга именно тистях тохта гайна сире хайер эльбе хулхен анан инфекция болан калан. Мама пластика оңортторор төһө кутталлагы. То мама пластика оңортторор кутталаген тох бары жакка. Именно бастыгы үчөйди көрөк канада же төһөн адалаган ул операция, төһө бәйне строй гуттан онна именно кандык серген оңортторор гуттан. Мен албачаханы клиникалар оңорулар оңор операциялары, имплант дентуроралар ми ханы хирург операциялары те да мен очень дик тутулуктан. То любой операция имеет риск так болмала. Он именно кихибята уже таллана, то бишь ол риск тенге бардана, операционный риск уже он оторон хеп. Но именно импланта на мен очень дик керуен надо, очень фирма болынгана, очень поставщик таралгана, именно лицензия та ем бартавар боларынгана. Мама пластика кэнтэн тэхэльбэхки обращайся гамутайден сурьялдар. А то мама все скинтен имбир осложнее, ладно, вар боллар. Она, ну что сидер имбир наблюдаются. Хлопки биде делар, то белые операции перехирут торгар мехеллар, даже если барта еще и глаз белые раз очень чен кореллер, у когда барта аспотен кентен внимательный был. Күйіс іскенін салғы бұтығынан бігігі қылғыз рекламаға тоқты бол кәнне. Барытын сейілі кәпсет еқпет, күндіз тәчілер бет, оны тәңе күй қақыранын күрәчілер бәйгіт ұйтыларғыдың бігіға түліпуінен реклама кәнне берәрін, оныттан ұйтыларғыдың ватсабына нәме ұйтың бігі барытын реклама кәнне істәчілер бітігер, күрәчілер бітігер әппеті бер еқпет. Өсетігілі түйе маңы күнінен күнді сақабыт сирен бұқабарылық тоқтыру тұқманы ғылжыттыры бүгін бәтінсе тәтім чаға беріге дұрубиған Аллах бері тақсыр күні бүгін беге түйіс іскенін ұтары ұтылылар бұ аксия тұғынан кәпсетті бет ол еніне бұ түйіс іскеніден тұғы өнатыр түйіс ұрыларын тұла кәпсетті олыра бұд. Республикадағы маммалагицке кейін 2012 сылтан сағылан үләлер онны бұл сылыты сәтті сылын бұ маңық аксияны ұтар бұ Искенин утары оқсуғу ден аттақ акцияға сылдата әлбәқ кеге күттіңі ұлар. Онтан білген беге түліпенері қолбан кебе еқпет. Түліпенері лабыт. Алло, істебейт. Алло, дұрабыларын. Дұрабы. Мен атым Екатерина ден. Мен маңның вопростақ. Мен төс бір шыршқа тақсывыт. Оны бұ ден әткілдіғы дүбірей баран көрді өқтін сөп. До онына қамлық анализтар дақ дегеніне. Сет. Бүгіндерге келе еққын хөп. Кынан баран беге 15 жылаға үсті запис әрейбіп бұд. Оны ғұруту бүгінгі лабара тұрар. Оны 6-ні хүрбе 9-31 күндері күн үстін болар. Оны запис бұд туылан әрер. Сұрықтырақ соқында да. Панделіне білін әппіт нөмір бітіне әрейер. Эфир бүті әкелет еқпіт нөмірі. Оны ғұруттарағын. Оны 15 жылаға дейтінде. Әдіне 15 жылаға Алтынни он беттен бия рибы под запись, а так... Сюльбе 9, отут-отут. Ханнык анализтар дейті бітті де.
клинический минимум дем бар. РВ, ФЛГ и циглист. Бо икетен чет он того сылаға. Эсеби дедері? РВ, ФЛГ и циглист. Мане иджен бар ықтақ бұл лағы, не? Иджен бар арағы. Иджек әлігіт? Оны паспорт полис дейінс, конечно. Сеп РВ гытын, ФЛГ гытын, эсеглист гытын бары бұ аға сан күндергер барын көлдірінен бағалақтар. Чөкө түнің, оны иджен бар арын. Сеп манна баллағына ұйпи бұға келбіт сөп. Дұрабылырың оған 5 ұйдақ. Эмпет, ұяна ғығына сосқаннан әмтәрәбін, 2 састағы оғым әмей біттен әмер. Маститтыбын ағай көрдөрөрбін, нар 1 әменен әмтейлер. Ағар, онтан әмей маститтыр, бәйім сүрбі 9 састағы бін. Кұтталлағы 2 сотыру-сотыру маститтыр депті. 2 сотыру-сотыру маститтыр. Итулыға нұғата дегені. Лактастас тенеренди. Үт хатан үчедик таксабакка ол карагота хатан эмпеп боли. Улхан састага ол атынды эмер караоттар. Онна албахта ник воспаление барар болгана, конечно, браска көрдөрүн надо үчедик. Кадда онун температурам бар дугту инден. Онна беси дагы готор ол ыныргар именно үчедик хөпкө гынын надо. Именно одним движением по всей поверхности железы дегой болгону. Эсе түлүпөн кирде лос тебейт колбонор алло алло дурабларым дураба дураба мен маннык вопрос акпын көрөп танырыйбыт мастопатиядан кыз ого дуробетер токсулагыш тококсулагы дере мастопатиядан бәте уже дисгормональный болбут состояниетин проявление это яко уже симптомы көстүүтө ди. Кини бәте онун кулган тохара куханга тип дибет. Именно бәте молочная железа тох болар маны гормон влияет на органа яко. Ону ол гормонтан тутулукта, женский гормонлардан. Бир түс бер операциялык пын онун түстөрүм экен арасырастар кайдак тең яко сөбү канна жир из боков спригинен. Куту косеп дебитре да не решила стебит. Вот они бар липофилинг дейді. Ага. Ага. Эти бу нема туақтақта дейді, куған үрттақта дейді. Туған куған үрттақ оқ. Онлық процедура бар. Хомайоғын беге центр бітігер онлық аппаратура оқ. Онлық ұраққа қаннемет. Вот он липофилинга, даже об оттором баран тетерук таққа, ол оны ағаяқ материалы. Хүббе бірген ақалар. А то ну туга барто уже банда рассасывался. А то крови асимметрия была она, в принципе, кюнен хеп, тенг был он хеп, липофилинг кюмет. Туго там была где? Тюга рахтан где? Фиброаденомы молочной железы день диагноз турбуда он на курс лечения мастопол анабуттара. Курсами иргедибит ол тухалир дуа день ипуттар. Фиброаденомы на обсенен ник эмтенилбит таблеткадан хеп эти обсес стоятын фонун эмтейбит мастопатиядын на фоне которого ол таксалар фиброаденомалар а так фиброаденомалары биги центр бытыгар дневной стационарга эперегелен кылабыт эле бир качественный искеннер күн ай эпересе дейбит жакталары Бейхам на ватсабынан олық өнітін көрдіққа үгістері бұй әдер елерігін сұрғандары бітсеп. Дұра болырың, мейқай кетінші 15 аллаққа фибра аденома диагноз тұрыл бұттара операцияға бәлемдене сұрттақ бұна шишкам сөйтен қал бұта онлық сөйтер дұ оғыбын әмтері сілді бұдым ол кемге дейіл. Фибра аденома бәті бәтінен сүппет. Кіне операцияланына ғанара хуқ болар дегіп. Ол фибра аденома бол бақара тоғыра бар киста болын. Именно қойу киста. Оны өзейдінен көрді қойна ол фибра аденома ғанырықтік марыңды. Құрдық болар. Өсі түліпен келді алығыпыт. Алло. Алло. Үтей күнінен. Үтей күнінен. Мен бұл қораттына панасия кебелейім. Маститтан иңіннен әмейдері туақ арағаны ұға пұқал иңін дейлер. Онны ете ұрық болғаны бұлыр, етіні әдді аппаратынан маститта бақына үйілдер әті әпке. Онны аппараттыры білігін ұғырба болғылар бұғыла. Сияны үйбін, онны болғаны ете қолы бірі кәрәңар әмейін бұстардағаны атын туаққа әтігер үйірі тарқаммат то дейін ете арғының бағы болыр. Тарғынын хөп лимфатическая дырнан, қағанынан,
Атын органдар. Стадиятын туттак. Ото үр, конечно, парад ден ок болады. Сер, манна хүрюялар бир эр кейбин туоспа э түеспер туохэрэ комочук бар. Бу төхө кутталлагы. Эр жонгы эме бар дуанны бу мамалагицке кейнге баран көрдүрнеллер дух келер. Эрэ? Эрджондор бияха консультация, калян көрдүрүнөлөр. Эрджондорго гинекомастия ден бар болатчы. Именно төстөрүгөр жиндиакты ул жактар курдук төст. Ага, өскө болгана комок курдук болор. Обычно тумук туранан нагархатар болор. Оно олону узиндан көрдөк аны уже кийбете билен көрөр. Улахан ара төр размердан, кадак составтагын токто егер искене хогынду ден. Оно улахан ийм болгана беспокойгынар болгана искене ак болгана бете пресленен ада. Бир центр бир онга пересилер оробут. Эти өйпүт ки консультация келен ада. Оно там бу эрджондор колборос токтор бар дон оңолбут случай. Бар. Элдахта. Бехе ол дневной стационар бүтгәр кастаны, онтон ыйгы хахы даңгырып 200 стабильно. Интернет тахсан. Бүтән ул эдер олтыр. Эдер ул ул да эдерден кастан. Подростковый кемнәр тахсан баран, хоруктор кемнәр хүтер. Хоруктор кемнәр халан калыр. Сөйп, онын жолог бу истиятчы бит баран көддүрүнө куна дебет салгы. Быйыл мияка санитарная киста деген диагноз турур буттара, ону кайда камтенебеди төхө часты обследование агыктакпыны сагым 31 гылжыр акан дебит. Ото маны прямой эфирге көрү. Мени истен туран ага, киси рекомендация эппет. Ага, именно приёмга көрүп канады. Кайдак киста болорун, санитарная киста деген ул согодок киста деген атта. Согодок киста просто деп айтты. Ону именно приёмга көрүп канады, ону именно аспирация курум. О ихинеге утун. Шпигно батырылабыт. Ону склеротерапия деген курум, чеп. Түттүрү улап патын курдук. Маннага идабын төспер ойого хугар катанак бар сас көрдөр бүтүм үчүгөй дийлер туук болой сагым отуттум. Алты онум дейбит. Төспер ойого хугар катанак бар. Ойого хугар ден верхний наружный квадрант ден болор. Онно улана хама элбех жилистей өттө онно ткань онно мустар. Оно хороктор искенден улар. Но искен элбега ми онно таксыр. Эй, үксе. Олин обязательно мекен дүрөн надо. Сеп, өсөтүлүп эң лабыт алло. Алло, дараба, дараба. Дараба. Маннык ба пурас бар, эти искенге, үс искенге ринду осынан искенге. Карыя күтгенин нелерин оргутан яр. Тухала ақты. Сүйтөө сүйтөрө дилдет. Бу нурот эмтенете маннык төс искенегер кутталлах. Билинги медицинага жанакты улахан комплексный лечение деген бар. Именно ол операция, химиотерапия, современное лечение деген, таргетная терапия деген билим бар, гормонная терапия. Оны ити методикалар барта тутталалар, туттулалар бир жошага дей. Оны арас-арас жактар арагарас болар, оны арас-арас жактарга именно бетин леченияла. Атындык индивидуальный подход деген ага. Ник кастаганы случай болуп да, ник жакталар народный медицинага баран каалганнар. Беремелерин өтүрүптүр. Уже запущены болгон калбеттер, уруктур түөннөтөлөр. Ол искендерин үдүдүн, аны ол түөннөтөлөр экенин уже каныкта лечение анаммат. Пока он туда барта, он тухара. Үлгин мени беремелерин сүтөрөлөр. Фибра аденома булгучу ылыллыктак дуден чөпчүлүр. Булгучу ден хок, булгучу ден. Улухан размердах, он кухаганга кубуй окурдук болгон булгучу болор. Онтон кыра размердах, то есть 1 см тан кыра болгана, хорогор кетен көрүпт. Он ылыллан да кетен көрүпт деп кыра болгон. Он улар ибап болгон. Эп оны ол не биопсия деген болор. Онтон материал алабыт, он бу точно биопсия деген үчөй клеткалары бар болгон. Аны калырыптын деп. Сүп калын деп. Дисгармональный кехилли дени баалыста баран бирекке до баалыста. Начо кедек көрө истелоровун дебит бу. Истечи бит көрөчү.
Дискарманальны кехиллилер жен ол ыйдагы ыйттан ый сөпкө калбап боллагына, циклын көтүтө көтүтө деген боллагына. А муну дисгармональны кехиллилер сө на фоне именно приёма гормональных препаратов оор хагаланар. Оор жаксалар бәйләре эхеллер бәйләре ан бәйләргә анам бар. Контрацептик эхеллер. Ага. Ондон төһүм гыч өрендә жен келәләр. Мин төһүм гылҗыр бу ыйдагым келәрегеннагына или просто гырттакпына эмме гылҗатчы. Келин гылҗыры ухата тух да шишка суык былырын маммолак тух да диабетәгә күрдер бүтпәр. Ахсыллы бат хылгы бидде обязательно күрдерүхтә. Сөйбеп күрдек истәчле бит күрәчле бит бәйгә тәйтиләр гытын ыта ниһин беге салгы кепсәти битгәр тохту салгы ыта бит ол кенне бу әйтиләргә корыу бирек бит. Бу республика тәгы мамологическә кин 2012 елдан лелерди. 12 елдан хәзер җәһә ягара хылып та. Төһүле хан кини ван эмтени кайдак барары кинләр тастан хаҗан хаҗаллар ду конуктахту кәлбит ырыга кайдак корыгыр. Ну, бизнес центр бит агылып та 12 вот 2-нче 12 елдан бастан агаяк сотрудниктар агылын арас-арас кепне колорон деген арагы агын деп күрдүк. Онтон 2-нче 16 елга дневной стационар алып бит. Бага вот бар ой керек койкала. Өлүгүн күнгө 2 операция кылып. Сеп. Билген беге кылгас рекламага токтокпут, ол кенеттен күндіз тәчілер, көрәчілер бейлебетін салғы ұйтықпыт, ұйтылар гытыгар, қоруы бейлекпыт, онны бұл болуқтақ ағас ан аксия күнін тұла. Сихили реклама кәніне бардың чөпчулуқпыт. Эсе дөгөл үтөө мааны күнүнөн күндү сакабыт сирен бука бары олуктоктору тыкманы гылжыттыра бүгүн тетим чаха бириге түз искенин утары ытыллар декада черчитинен бүгүн биги нурубияган аллах бири битигер бу түз искенин онуттон түз ырыларын туһунан тула кепсете олоробут биэка манна хирург онколог брастар айталина ермеевна соловьева уанна евдокия ильинична павлова кытыны ыла олороллор же манна брос толох ыйыты бого кийбит ол ыйтыларга петтиэхиннине бу мамологическе кийимитин салгы кепсе түмүктән бик кади бу мамологическа киңге холобор көрдөрә келбит ки таттан сылҗырдан булады таттан амбулаторна амбулаторна онда холобор киңгә тугара бу брастар тугара бар ден билем барыңгыт эпрәһәлер булакыт эпрәһәлер бит ул дневной стационар дигәнгә ытыллар ул күнгә үстүн ки эпрәһәлер күнәй күнәй ди күнәй аха сылгы 200-дан такса ки эпрәһәлер Он улахан операциялар жан балар, уже улахан рак болбут жақталарға. Олын туғалар бұтын клинический центрға, хирургия деленатыға операциялы бит. Улахан радикальны денер, ол операциялар уже именно жақтар төгін ұлан баран операциялы деген, онына жақайдара да операциялын әлді. Сөйт, ыйтыларға тоқтуы бұд, мен күйім 14 сағыттан білеген 16-ты, ыйдағыта 3-4 ый бола-бола келер, маны қанны көрдіруққа сөйбей, дәребінеға олар бұд детский гинеколог суох ден көрдөр бөтөк бөт коракка барасы жан платна көрдөр бөпүт да туга суох дебит. Тумон түт саста го ханга каля турдагана нерегулярный болон хөп ыдагата. Хасталанып болот. Ага, хастал. Оно гинеколог оно көрөр, детский ген гинеколог ара бахат бу бакка именно гинеколог барас көрөн хөп или педиатр барас. Ити эттиги темин куттандым дебит. Бу ыдагам келери гына гына түес элдер онны улатыр курдук. Оннук булу суктак ду. Женский гормон эльбириттен болон сөп ду ден айтпыт. Хөпкө хам хөп көрүбүт. Эстроген ден гормон там тутултах. Улгин инник состояниялар бул ыйда эдер боллагына обязательно көрдүрүнүн надо. Ол эстроген ол именно эти түес ырларын Маммографияға кем направление берері алтауын састақпын, әдеркен біраз иделек өлігіт кіргіттарға үрдік сетихилері үрдік дұрубені көрін істен астына ғайылыр бұн ден бұл. Кем направление берері бұл? Поликлиника көрдөрөнөр болгону маммография направленияны онколог бере. Онколог хок болгону гинеколог бере. Түүхү диагностырга маммография бетер УЗИ кайта ордук чолкайдык көрдөрү дебиттир. Чолкайдык ген сааттын болор. Онук кенде. Эдер жакталар хүрбелерден чордондор кыргызлы условно кенлер төстөрө ктанак болор. За счёт железы тканей. Олин узияны бүтпегендерге. Онтон сахарын стаңай ол жылы естетканын кытчанер, жырғы көкі бұйыр. Онны үші мамография көрдірір. Әй, сөп. После 40.
Онна маммография, онна УЗИ икен, барта бир брагананы оңгулар болланы комплексное обследование дедер. Онна билинги эми современный стандарттардан это самые современные методы диагностики дедер. Онну диагностика биге центр бытыгар оңгулар. Биге рентгенолог брастар быт, именно маммографияны УЗИ-ны бәлер оңгулар. Онны бир брас икен, ага, бир заключение оңгулар, икендерин тәңнән көрөн. Фиброзная кистозная мастопатия туганан кесписиги туа дебиттер. Фиброзная кистозная мастопатия ден ол хронической ыры. Именно ыйтан ый төс улар ярыттан тутулукта. Кистозная ден ол киста өскүл. Төс егер кисталар арас көрүнөк болалар. Обычно буллана кыра элбах киста болар. Ону именно кетен көрүк канада ол кисталар хата бәдерин. Улаталар ду, кычылар ду, или именно тохто үммет ду, инден именно оны көрүк канада. Үчүе буллана эмене не кетен көрүлдөр, уанна тыгылыгылар. Бир бай ялжалар, оны тохто эмке мүлүспеди инден болар. Қаңыз жала білбақ болады. Қаңыз төспер, қаңыз ғалдар төспеттен маңан бүділеңе кәлірі қайдағы қайыбыны диагнозым умеренный аденоз учетқа турабын, под наблюдением сілчабын 32 састақпын. Аденоз тен бар болған, аденоз тен жилестет қайын әлбақ болғаны әп. Оның бір жилеза, бір үлелер емінде төлі әмдер бәдіңін. Оның протокторынан ол малозивный таққар болғана, ол үшуге, оның болуын хеп. Оның кетен көріқтәк, ол қан таққар болуын қоған. Сөйіп. Мен ұрут, әмейін бұтша қайын бұстар бұтын, білген дағаны бір сірге әйірде ғылджар. Оны көрдер бүппер операцияннан онына ғылджар дейлер. Оның бұлықтақ ду. Ол операциялы мұткын, ол еген оның болуын хөп. Операцияны болғаны именно ол түйін егер ұрубетстар өскілер, сыстар құрдық именно тирей қайдыбыдың кәнеттен аңалыттан сыстар ғыр, түйіме егер керен сыстар. Өнджер болғаны оның болуын хөп, только обычно оның өр болмады. Сыл егер обычно қайыр, атчыр оның көрді. Сөп. Бұ, мен сүрбе бір састақпын, айдағым кәлер әгер түйім нағырлақтық өлтер дейбі, тұлғы баппын олен, біз бәлі өші рейс тақпыны санабыр арғы құрдық, тұқтан оның болары бағылысты дейкі тұғы дейбі. Нұрлақтық кәлер әбет, оны түйі өлтер бағылысты. Мен жүйін көрдөрін өққанады, гинеколог көме көрдөрін өққанады, негірілақ ұйдағылар көдер болықтарына дисминериеден аттақ болады. Онтан бұ ағыз ан күннері, бұ өй сүйірбе 9, 30, 31 күннерігер болар. Бұ адырыс бұтын өсі түгіл чөпчулан әтеққа, онына сұрыттары номлы туолан әрерден болы. Көрдөрінен бағалақ жұндар, бәдірін поликлиникалардан направление ұлан бігеға келелілер. Оны электронный ұшарыт бар, бәдірін бір астырының электронный ұшаратына құриялылар. Оны ол жүбір еметер, ол жүкін келелілер бігеға направлениеді. Сөп, оныттан қанық түліпенге бұл бенеденнікке бастан сұрыттарылар әбітті? Адан ұрыт құрыттар баққа опып бұттан әттаққа нақақы олар құрыттар баққа кәлліқті. Ағас аңнар оныңдықтар әді, оны уатшара, тайдан, күлдан, әдігі, өлігін оны сағылары именно әрдеттін записті бұт. 39 бүйін 5 13 ден нөмірді бекетті. 39 бүйін 5 13 ден нөмірге күндіс тәчілер бейт, көй қекраннан күрәтчілер. Бәнденеке риерің сарсырдаттан, оныттан чу-чопчу тиер боллақ қытына ұрвы, фылғы, есігіліс анализ қытын әлде тиенгіт бұ оптуырын нөк сәрәді чәппір күн. Ағағас ан күннерігер бұ түйіз іскенін ұтары ұтылылар аксия декады чәрчетінен барыңғыт көрдіріне құтын сөп. Ондатын бұ әмтені профилактика үлеті қайдық барары бұл құлы бұрты ұрыны бұлан баран. Профилактикаға кереден үс главный принцип тем бар. Бастықыда ол бәбәчінші еді самообследование молочных желез тен. Ол именно чөйтші жақтар бәйті тұтан тұппақтан көрін білияқтақ түйе қайдақ көрінгдеген де қойынды. Бастықыда серкілен неге тұран көрінер түйін, тұмығын көрір, ұйын көлбәт түйін, оттан ұжа тұппақтан көрір. Тұқ,
тохта кыта ана хохын дуен. Оно уже искенен бар болла ана браска баран көрдүрүнү атта. Оно кемтен кемген көрдүрүнү браска ден ол сылга битте ден болокта. Төрдөн сааттан таксы жактарларга. Оно уже семья тагар бийге төрө биттерген кыргылак болла ана отут бейенген деттен уже көрдүрүнү атта. Бияга түлөпөн кирди дейтлер алыс тебит. Алло, үтүү күнүнө. Үтүү күнүнө. Мен баланы мен вопростахтым. Бу 6-15 астахтым. Аны Аллаганы тан чувствуй давапын, ырыйым барын гына мантан на всяк проверка барапын хептуа. Обязательно барыктахтым. Төрдө хаскыттан барыктагатын үсө. 2 жылга бийди. Ору кахалары эден ажан гыдда деп тан жүгөй деп тир алына. Ал жи балка нараттер күндөр бүтүн агылып булады. Ыры төгөннөн сахардын даганы риск элбенер. Бегантан ага чөчлөргө самай үксүн киндерге жылдыр. Бракырдым. Сеп, күндүстәчләр менә күрәчләр бит брус талбы голык WhatsApp-ның IP бага ыдага дуттан кирдик бу бәйте мендек ырыны ыйтар ки әңме төлпөнен хастан нәмәр ен кабап булыктар иде. Аны җаванда кылгастык эпития кәһәп чөчөпчү куруйым. Ого кете хәбит аны бире ыйтары төс биттән кан кәләре кан кәләр дип үттер. Бу хайтага дип. Аны булып. Эбет консультация кален надо, ону брагар кодорун надо, или бие хажен направление лах кален надо, ону выделение это именно цитологический ден анализ какой рука надо, когда клетка ларбаллар, куган клетка ларбаллар до хохту ден, ону эбет узилан крока. Ага, гасан күнлүгөр суруттар бүтүн маммографияда узита суактиен эйке ону турука сөбдөйден эйдер. Показания бар болла ону. Итабут. Идам келергер ийим түгөгө олус келдир. Бу тогой денедир. Вот эти гинеколог, уже гинеколог кабалар булады. Үтүү күнүнөн, бу баарын эми мен эки ох. Ону кыгым огото огото ийете хурияр бетип, үтүү күнүнөн кыгым идагыда 13 саагыр келбите, 10тан ала билингенге дылы экили сылы көтө-көтө сылга бирдер экелер билеген 19 астах, 15 таагыр Петровского бар ого гинекологор көрдүрбөп, үтүүгө дебиттере, жарыстаны улатан истегана дебиттере билеген 10нук. Он сетте тигер медцентрга обследование бар бутай мечуга дебиттере билген канына көрдүрү көсөбөйтен эден. Гинекологка барын надо болу ди. Гинеколог эндокринолог кен брас бар билген узкой огус он көрдүрү. Улугом кыгыл эрдегене мастит табыта. Ол көжүен сөптү. Улугомда. Огото. Огото. Кырэрдегене. Кырэрдегене мастит табыта. Кырэрдегене ага. Ондук болалар кара болалар. Новорожденных даже ден бар. Инфекция хавын бар. Ол обязательно кистен болу деген болбадах. Сөйтіп, мен бұл сайын операция аспыдым, түйім қанырар әте, после операции түйім өлдер қырады қан кәлер тоғы болуы. Бұл операция кәнттен ол сайынан жон қайда ұйталар ғайы бітті, мәнна толыр эпитилев болаққа. Операция кәнттен еннік болу өп. Тоғы жетіқіна түйіс тұмығын анығар протоктар бары мұсталар деп күтті. Ол ихигер тугар бар болар болону кантыккан хөп. Или сахын кеменен просто сусуттара мөлтүк болун. Сөп. Рас тугу. Ону хим бир көрдөрүктө. Операция микки алтайынан обязательно контролга келихте. Келихте ки операция кенден. Күндүстөчүлөр бейди билген беге сөбий рекламага токтук бут. Ол кенниттен же бу акция бут тула сихили эми декада бут чертетинен ыдылар. Агас ан күннөрүн тула кепсетиях бейди. Онотон калбыт ыйтыларга, калбыт биремеге, килбит ыйтыларга бардыгар чөпчү куруу бейдих бейди. Сүтүгүл үтүү мааны күнүнөн күндү сакабыт силен бука бары олуктоктору ытык мааны гылжыттары түз искенин ыытыллар декада черчетинен бу бүгүнгү дурубыйган аллаак бери таксы турар андойду үрдүнөн бу түз искенин ыырыта бастык эместега турар онон тонду беги бу күндүстөчүлөр бет республика олуктоктору бука бары эрдеттен билен эрдеттен көрдөрүнөн бейгитиген бейгит дурубыйгыт бейгит илегитигер ону бука деген омнуман онотон бу күндөргө бу ый бүтүүтүгер ыытыллар бу агас ан күндөргөр баран көрдөрүнүн бейгитин бере беркелетиң сүрбө 9 30 онна 31 чыгылларга жокускай коракка мамалгитскай кийинге ыытыллыга онна эрдеттен эги бениденик күн суруктары
надо. Отуттогус бюхан бир уонюс ден нюмерге. РВ фылгы уонна эсиглис аналистарын тут бейгат элегидегер бар блоктах. Отто бу анализ сухчундар тиен қалар түгеннере бар дуа. Антон, ондук бар баға болады. Эти бихи требования бол батах. Диклинический минимум ден любой балыға деденлер. Оны балыға джаджанорга хим бир хыл тухара хим бар блоктах. Поликлиникалар прикреплённый. Он даже ол карточкадан джигелектен. Дебу истечь бит, кура чубит, бу итутгар диагноз дебит да. То дисплазия, рыба батах была, не? Эти тюгер, значит, анализ тут тогда где? Или выделение там биелом, то есть тюгералом, это вот? Или биопсия, он урона не умеет тюгерал, это не так на, ал столкторы дисплазия дилер. Дисплазия усара степеньнах была, басты гатан усюгер тюгер дала, усюгер дисполлана. Он уже говорил Канада. Сегодня говорил Канада вплоть до операции. Он там бастык и кис дисплазия. Ну, картык клетка лорола ребятин была. Он просто говорит, не джинн. Көрді бәйдің кәтін әжін сөпте. Манна айталар, әрке хеқай түйін тула күхіл точкалар балылар. Ол тоғы бұлой төрдің тоғы састақ депті. Күхіл точкалар төскі өскілер және арас. Причиналардан сағаланын хөп, әбәхәт именно искенегенде болмадақ. Оны терапия бұрасқа көрдірінен хөп, гепатитта қайынгі хекенегер әменде қыл точкалар бар болуы. Басты болуы. Или же бар тоғамы дерматологическай ғырылаға болуы, бе, әдір көп болуы. Мен үрі тоғалынан баран бұлтер қайым көппіде білегенде сылджар қонны қанныгар бөлтті өн, оны қайдақ суығын ғырабын. Хомно ханнгар ден добавочная ден железа бар болар. Обязательно бит чакай ден болбат. Олону именно узиннен көрек канады. Тоқта ол бұл чакай егер тоқта структура ген хоқ боллағана кетен көрек жек көп. Улахан ен боллағана или же воспаляйся гнаргамы боллағана олону эбересеге канады. Сөйіп, онда бұл кехе түйе улаханы кырата ұрулу аңнер дуаген айталар бұл үлгі. Бұл үрігі өне бұд. Сөзіне ұрық жақталлары мен түйім кіра, оқуға кереті, оның мен тоқты үріті оқ болақтақ тем болыр. Әне тем болып адақ, қыратты ұлғанды тұлғы оқ. Сөйіп, оның әрдетіне ұлық көрдіріметтері ұрдық де. Бұл қайдақ білеққа сөйбейден өтті бұл маңдық онкология ғырытын ұйып бұд. Ото марана пиппитин курдук бэган чинчен көрүн уктаккан кемтен кемге браска көрдүр уктаккан сылга бидде маммография эки сылга бидде маммография как минимум агык канада олун уже барда чөй болганы негизи көрдүрүн андан мастит ракка уклоннак дойдуна иптир онук прямой уклона гок но именно мастит бэтне куган фону создаёт именно рубецта хен тэхэн кайтан эн эмтэмми боллагана олонно конечно ырахандар дахча кохоп диагностика тегер мастита подобный рак тенеме бар точно инфильтративная форма нем бар оно мастит курдук эми иген такыр как воспаление курдук көстүр оно мастит диагнохтарын эме хөп редкая форма оны то бул колобор 8 сылын бул маннык туак ыдылларди агас ан күннере статистика көрдөрөрүнөн төһө элбак кихи хыллата бул көрдөрөрү бул маннык ан агас ан күннөр көрдөрө келите элбак дуу эбетер боллагын оннуттон бул ырыыны булуу Султан сылы 200-тен тақса кеге көрдіріне, анраңы хылғы 204-тен 2 жақтары көрбіп бұд, ол онтан 2 случай рак болып бұд. Ол чөшелер именно ранний рак жаң, ханға өске әбет, аға яхмиллиметр дақ рактар болып бұд. Бәдір оны қағынды болып баттар. Білінгі савременный диагностикалақ болан бұд, оның білген бұла бұд. 3 миллиметр дақ, 4 миллиметр дақ, кеге қараға илейті атан көрбет рактарын аппарат көмілігін бұла бұд жақ Онна тус аха серин үрдүнөн эки арадан такса тыгынча жактар келдер ондук рак молочной железы болон статистика көрдөрүнүтүнө де дака россия үрдүнөн 6-15-тен такса тыгынча жактар келдер кылай сөйүп онотон бул колобор
көрдөрө тибики эрджонор тиелдерди. Эрджонор тиелдер. Эрджонор эдер хастах эрджонор келдер. Или ага хастахтан наоборот. Оны били гормонду туктах, ал подростковый кемер таккар, или уже жаже сагыран, уже бетин гормоны атчаптын кенттен таксан. Он эрджонго даже рак кем бар, ал ми хаст эр хастах. Хастах оқжындырғы, жәжілерге. Оны ол күбілік төстерік раболын кене обычына тарды сосуғын интердар, оның көрек тұрнады. Фибра аденома операциятын оңы ғылы бұт түйігер үт кирер дуден ұйталар. Кирер? Кирер, аға. Фибра аденома операциялын нағына де оның түйін аңарын ламбырақ баттар дек. Бі фибра аденома бәдінер алып. Бәдінер алып. Именно минимально повреждая окружающую ткань. Оны операция кәнеттен туық сөбені бейді әтелері кебіттір? Операция кәнеттен опсайынан әтті қалады. Кей қарыстаны әнженнады, үші диктаңына әнженнады, тоңымонынады, банникка сауына ғайын ғынчы бат. Загарин. Ағырақан физическая нагрузкайын ғыммат. Үші дебаға остың ғына. Оны әлбәқ ойын кәлбәтін ғына. Оны перевязкалар көрдер, конечно. Мамолықы көрдірірге үйдәғам кәлері ұрулы ойнырды. Ұрулы ойнырға. Әде. Үй иніне, үйдәғам кәлі иніне көрдірінер тұғық. Үйдәғам бүпірін кәнттен, түйің хамы түспірін кәнттен, ері аспырын кәнттен, самы спокойны кемігер. Диагностикада үшігей, көрірге үшігей, анализларға бардығыр үшігей. Бәсістен 12 күндерге цикл. Сөйіп. Үтегі күнінен меқа добавочные молочные железы бар құнның маңдығыр. Оны ұлларыққа сөйіп дубағал степеттен дебіттер. Оны ұлларыққа сөйіп, но өті косметический болар бұл айпересе. Онтон ол добавочны ихигер емес кенін үскен. Оны қастағаны едір күргітірмей пересіліп. Искен да бар болу, көрдірінен ады. Бастан. Сөйіп. Істәтшілер, көрәтшілер, бұл WhatsApp нөмер бітігер әреймен, мұнда кирер WhatsApp-тарға әгемей дегет. Ол оғы түйе күз кенін күрдік болдығына қанны көрдірі біткейлер. Мұнда ол қас састырдан тұзықтақ. Подростковай болдығына қолары 12-тен, 16-ты ғардылы ғыджен хөп, оның түйін хөп, оның кетен көрілер, ол ұшы педиатрға. Онда аспат болағына уже бейхі маммологическая центрға коллекторын ады. Онда әбәйт эндокринологы көрдерін ады. Олығы гормонын көрек қанады, общий именно. Тоқты патология, тоқты гипофизская патология бар болағына, әмені проблемалар болықтырын. Сөйіп, онда құлығыр бұл ағыз ан күндері бұл үст күн ұйтылар дейді бітті. Сылғы бірді. Сылайы сылғы бірді ұйтылар. Онда көндері құлабыр чу-чөп-чу әйіқа көндері мамылызға кейінге құлабыр ұрақ ұлыстан істер көрер, олырар білген істәтшілер бет. Келер чу-чөп-чу направлениела қаракәләлілер дұй әбетер құлабыр әйіқа. Бұл күндерге направлени именно көрді әпіп бігі. Олығын ағасан бұл. Бұл банды құлабыр туылуға. Үспейден кәлбеттер келер. Ұрақтан направлені ғұрыптыралар, оны көрілдір. Қалғалақ болықтарын көрілдіктерін әді. Сөйіп, олық направленіла қарекадар болықтыра дейді? Олыс болығы ғытығыр маммограф аппарат бар болығын, оны бәлірі түйерелдір. Сорық олыстарға үші цифровой маммографический аппарат тақтыр. Олының кендер диагностикалары мен үшігей. Оның аппарат тақ болықтарын бәлірі түйерелдір. Тұғыра патология ұжа бар болығын, тұғыр бопростар бар болықтарын бұрастар бейі қалдарлар. Направленияның консультация көрілдір. Өлігін тұтан көрім барын ұрғар ұйталар, ұрғар именно жалабыла қарабалдағын ұйталар. Сөйіп, оныттан беге республика бітігер, бұл жүкізге көрікі бар, бұл республика тәғы мамалығызға кейінге, ұғы келін регионығыр соқ жүгі күстіғі аппараттар тұрарылар дейлер, оныттан бұл мамалығызға кейінге, бұл кейінге өлелер, бұрастырдағыны, бары олық өлелерге рәппетінесті, бары олық бары өттінен білер, көрер, бұл бүгінгі дағыны беге ғалжыттар бұд олыс, түхі дағы әге әдірдірге дейін олық бәйгіт, бұл чөп-чөп
чу вопростарга итлеге барытыгын эпеттен олох нага олох истечилебит көрөчүлөр менен мактал бого ыппыттар түрпөнү тоо албакты дептер 32 11 616 деген номер номерге якатын сөпөтө олорун беги бири бүт түмүктөнөрө отой агайык мүйүтө калды түмүккө тук багасынаны истечилерге көрөчүлөргө бу көрө исте олорор республика бит уктоктургар тегдегидей атын күндү кереңардарга беатер болгом толок болор гыңырабыт Нуры юақтын көріні хэджін, төс ұрыта наға әлбәқ. Хылға берді көрінерге ұлыған тоқы оқпатты. Хылға берді көрінерге ұлыған тоқы оқпатты. Біреймі өзіләйді, ұпыскан кемегер, тоқы өмет кемегер. Оны бәғдер болған тоқ болың дұры бәртін қырыстығын. Оны тұ білген сұллаты диспансеризация ден бар. Программер бәқ. Программер бәқ. Үліға тігер дейін көріктерін сөйіп қолығыр беге көрдірер, сақан сынаны көрдірер етіндері компания бітігер олық. Чу-чу-чу араз бірастыр бартын ғыралылар, бағалысында көрдіріне құнарын әлі бен. Ол компанияға бәғдерді Ну, ладно, джеваттер, он джек и ты кэлэлдэр. Ай, тэлэнэ туох Пакистан тэлдэнгэ тэй. Этим это бэхэд бэээчин чийнэ оңурун, бэгатын көрүнүн, түскүтүн көрүнүн, жақтылар жэн ие боллақтара жэй, именно семья центральны звенота, өлген бэгатын таптан, харыстан, онна барды чуе болдун дияк бисе. Олус үчүгэ же бүгүнгү бири битигер бу үлгатыктан быз булан келеңит истечилер битигер көрөчүлөр битигер албага үгүһү кепсебик китигер кинлер ыйтылыр гыдгар коруй бер бит китигер мактанабыт бу мандык сыллата ыйтылар агагас ан күндөргер жонотон информацияны тийдегине бу мандык боолар биттен багыр сорок истечи көрөчү саңа билбите болу аны сыллата бу мамалгыске кийинге бу мандык ыйтылар бэгы дуруу бийгатын эрдеттен көрүнүң бары дуруубай болуң ондуктан күндистечилерим көрө Әрәчілерім, қаз бәтін сақсын, дұру бейған Аллағы беріне көтітімен, келер бәтінсі береге өссін тілейіне бірастар, әгіні өтәлілер. Әтәңе болуын көрсі қадері.